irodat bisa merubah. Yang berpangkat menjadi orang yang biasa, yang kaya menjadi susah dan miskin, yang berilmu menjadi jahil atau gilaan, yang turunan mulia menjadi putus keturunannya. Contoh putus keturunan seperti Kanaan dengan ayah kandungnya Nabi Nuh. Gara-gara si Kanaan ini dita'alluqi oleh kudrat iradat Allah, gawiannya jahat kada menurut abahnya, maka diputus oleh Allah Ta'ala hubungan antara ayah dengan anaknya. Inilah ayat dalil bahwasanya nasab itu menjadi putus disebabkan gawian bersalah-salahan. Sama misalnya dengan warisan. Ada orang-orang yang ahli waris itu namanya didinding karena kada pokoleh lalu. Paham? Ada nang dindingnya hanya mengurangi pendapatan. Kembali kepada hijab nang hirman, artinya nang kada dapat lalu, yaitu seperti berlainan agama. Kalau abahnya Islam, anaknya kafir, mati abahnya nang kaya, anaknya nang kafir, kada mewaris. Nah, disinilah apabila nang anak itu kahada takwa, maka inya kada mewaris hasil ketakwaan abahnya. Diulangi, apabila anak seseorang yang takwa tidak berlaku takwa, si anak itu tidak mewaris, ia akan hasil takwa abahnya. Kalau abahnya nang takwa itu urusan keduniaan kada mencari, datangan aja, si anak nang kada takwa ini walau bacari berusaha tetap susah hidupnya. Karena ia sudah menyalahi akan pekerjaan abahnya. Abahnya takwa, inya kada. Paham tak? Jadi putuslah hubungan anak dengan abah gara-gara si anak ini amalnya kada bagus. Adapun abahnya amalnya bagus. Oleh sebab itu ada seseorang datu takwa kepada Allah, nyaman hidupnya. Anak si datu napa tak kaya. Anaknya si datu sekalinya susah hidupnya. Karena si kai ini kehadap takwa. Nah, abah anak oleh si kai sama nasibnya dengan si kai, kada takwa juga, susah juga. Nah, buyutnya kenapa jadi sugih? Karena si buyut menurut tidak itu dipintangan takwa. Jadi diluncatinya abahnya lawan kainya susah. Nah, si buyut ini langsung karena si buyut tahu riwayat datu takwa, lalu inya berusaha dengan ilmu dan amal takwa, maka dapatnya warisan datunya tadi. Abahnya kada, kainya kada. Inna sirral abai la syakka yuqahul banun bil jibli fi salihati. Bahwasanya hasil daripada nenek moyang dahulu turun kepada keturunan yang di bawah, asal yang di bawah ini bersungguh-sungguh takwa. Jadi itu aja dah. Sebenarnya takwa mewaris, menyerah takwa habis. Jangan mewaris nasabnya aja sudah Tuhan yang memutus. Parasainya aja nasab itu berhubung unda bin anu bin anu bin anu. Padahal udah Tuhan innahu laysa min alik innahu amalun ghairu salih. Orang yang amalnya kada baik itu jangan pada keturunan yang saleh.
Itu putus ayatnya innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu saleh. Pahamlah. Coba wa kana abuhuma salihah ay jadduhuma sabi' min jihatil salihah. Dan adalah datunya nang katujuh sana itu soleh dari jihad umat. Maka diberi Allah Ta'ala kekayaan. Kekayaan ini turun kepada nang pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam kada mewaris. Tuhan kada membukakan harta nang tersembunyi di dalam rumah itu. Karena dari 1 sampai 6 turunannya ini kada takwa. Adapun turunan nang ketujuh di sini nang takwa, inya tahu manakib daripada datu nang ketujuh itu diturutinya manakib itu, maka inya nang mawarisnya badua dalam sana. Wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madinah wa kana tahtahu kanzun lahuma, bukan li abihima li jaddihima, bukan lahuma. Wa kana abuhuma ay jadduhuma sabi' min jihatil salihah. Jadi bisa menciptalah. Jadi belum ada penganaknya lagi jarang alim nih. Kalau kena cucunya bungul berataan kalau buyutnya bungul kalau intahnya bungul kalau cicitnya bungul kalau cuitnya bungul kalau gamitnya bungul juga kalau anak si gamit. Matinya manakib dan wasiat daripada guru-guru itu semuanya kepada muridnya sebagaimana Allah berwasiat kepada semua hambanya. Walaqad wassayna alladhina utul kitab min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Semua guru-guru itu mewasiati murid-muridnya takwa kepada Allah. Sebab itu jima'ul khair kullah fid darain. Peti yang mengumpul semua kebahagiaan dunia akhirat adalah takwa. Pertama, menjauhi syirik. 2 syiriknya, zahir dan batin. Yang kedua, meninggalkan yang dilarang, zahir batin, serta mengerjakan yang disuruh, zahir batin. Yang ketiga paling puncak, meninggalkan sesuatu yang membembangkan seseorang daripada mengingat Allah. Maka tingkatan takwa yang 3 ini harus bertertib. Dari pertama tadi naik kepada kedua, naik kepada yang ketiga, kada bisa terluncak. Mengingatkan Tuhan terus, tapi masih aja mengerjakan yang dilarang, masih aja tertinggal yang disuruh, masih aja lagi riya, kada ikhlas. Itu namanya hanya hayalan belaka. Takwa itu takwa hayalan. Nang sebenarnya takwa itu bersusun. Pertama, menjauhkan diri dari 2 macam syirik, khafi dan jali. Naik kepada derajat yang kedua, meninggalkan yang dilarang zahir batin, serta mengerjakan yang disuruh zahir batin. Naik kepada derajat yang puncak, yaitu meninggalkan sesuatu yang membembangkan daripada mengingat Allah. Ada kalau orang kayak itu dah
dosa. Nang datunya baharijal godang duit. Anak sidin semunyaannya Mbah Mawaris habis. Kada nang suginya padahal abahnya bilang sama Al-Quran lampun tanah sidin. Sekali mbah mati sidin terjual berataan tanah nesa. Susah. Cucunya lebih susah lagi, buyutnya susah lagi, intah lalu sugih pulang banyak di si intah. Sekarang si intah ini mendengar riwayat detunya bari parak bandalon guru Kasful Anwar mengaji lon guru Kasful Anwar minta amalan lon guru Kasful Anwar maasi menurut lawan fatwa guru Kasful Anwar lalu inya mencari guru supaya takwa juga. Dapatnya gurunya, diamalkannya ilmu takwa tadi, maka seakan-akan inya tu khalifah bagi datu nang penyugihnya beri itu. Dasar turunan orang sugih ya. Ada aja namanya nyambung pula. Itu kisah sugih ya. Nang dahulu tadi kisah alim. Riwayat datu kita kalampayan alim beliau ini. Jadi setiap anak cucunya nang bujur-bujur tahu riwayat datunya alim, insya Allah inya mengorbankan harta dan jiwa dan tenaganya untuk mencapai ilmu karena inya turunan orang alim. Jangan sampai turunan kalampayan bungul alias jahil karena putus hubungan inya dengan datunya. Datunya alim, inya kada. Jangan mengaku turunan kalampayan. Yang bari supan aja. Innahu amalun ghairu salih, innahu laysa min ahlik. Kemudian datu kalampayan itu alim lagi zahid. Pertama arti zuhud menurut imam daripada tasawuf Junaid al-Baghdadi tidak merasa mempunyai milik. Semua dunia yang ada di tangannya dianggapnya adalah milik Allah. Itu pertama dulu zuhud. Yang kedua kada mencari nang kadada dan membagi-bagi nang ada. Kada mencari nang kadada karena siqah tawakal kepada Allah. Membagi nang ada karena percaya atas balasan Allah. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Dan percaya lagi bahwasanya di dalam membagi-bagi nang ada di situ tambahan nang berganda-ganda. Wa yurbis shadaqah. Jadi menjadilah ia cucu nang bujur-bujur dari kalampayan. Pertama alim jami' baina syariah wa tariqah wal haqiqah. Nang kedua amil zahid. Setiap tahun kita mendengar manaqib Datuk Kalampayan. Khusus untuk cucu-cucunya jangan supan malu. Kalau datuku alim, kenapa aku jahil? Datuku pamurah, kenapa aku toma? Datu pamurah, aku toma. Bercampur lawan bahil. Ujar Quran nang tahu di Quran pahamnya mah bukan turunan kalampayan, menganggap baraja turunan padahal laisa min ahlik ibnahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laisa laka bihi ilmun inni a'udzuka an takuna minal jahilin. Imam Ghazali menyatakan takwa itu fardu ain, artinya Allah mewajibkan setiap manusia supaya samanyaan takwa. Kalau orang takwa syirik, kada ada syirik zahir dan kada ada syirik nang batin, sudah bahagia hidupnya. Ditambah lagi
ada saikong sesudah menjauhi syirik nang dua, inya menjauhi nang dilarang Allah zahir dan batin, serta mengerjakan suruh Allah zahir dan batin, maka kasugihannya lebih daripada nang takwa pertama tadi. Ada lagi nang seikongnya, selain daripada syirik dijauhi kedua macamnya, segala perintah Allah dikerjakan dijauhi, nang menghilangkan ingatannya lawan Allah dijauhinya, maka kasugihannya lebih lagi. Nang kadada masa kali takwa gawiannya mahiri. Mahiri orang takwa hidupnya lapang, si inyan ini hidupnya susah. Mahiri lawan nang takwa. Kenapa jadi hiri? Karena inya bungul. Kada tahu bahwasanya jalannya untuk bahagia adalah takwa, dan yang memberi takwa itu Allah, memberi hasil takwa pun Allah. Maka orang yang mahiri, orang yang nyaman hidupnya, maka orang itu sama lawan memusuhi Allah. Seakan-akan inya berkata, ya Allah, kenapa pian kada memberi ulun takwa, kenapa pian menyusahkan ulun hidup, sedangkan orang itu pian naikkan daunnya. Istilah ini naik daun. Mahiri lawan orang yang nyaman hidupnya. Setiap orang yang mahiri itu, walau inya beramal juga, maka amalnya itu kada ada apa-apanya. Innal hasad ya'kulul hasanan kama ta'kulun narul hatab. Sifat iri dengki di hati menghabiskan segala kebaikan. Bandingan sama lawan api memakan akan kayu karing, habis lalu. Sedikit banyak sama seluruh amal kebaikannya habis dimakan sifat pahirian tadi. Arti hiri itu kada nyaman hati mendengar atau melihat, menyaksikan orang yang dapat kesenangan. Kalau orang dapat kesenangan, kenyamanan, seorang kada, lalu rasa dikurukut bidawang 40. Ya ka guru melihat guru yang lain, muridnya banyak, seorang murid sedikit, malahan murid seorang mengaji ke situ pulang, habis lalu. Timbul hiri murid yang kehabisan, dapat guru yang kehabisan, murid dihiri. Rasa dikurukut bidawang 40. Bilang terus sekali murid undan ini sudah sedikit kasih itu pulang balik mengaji. Padahal kemenyan itu bagian dari Allah. Artinya bagian dari Allah dan bagian dari Rasulullah. Allah yang memberi, Rasulullah yang membagiakan. Innama ana qasim wallahu yu'ti. Unda tukang bagi, Allah yang memberi. Allah menyerahkan kepada Nabi Muhammad membagi-bagi. Jadi orang yang hiri tadi memusuhi Allah dan memusuhi Rasulullah. Memadai, lamun orang yang hiri itu tadi kada bisi pahala lagi. Habis amal ibadatnya, pahalanya habis. Oleh sebab itu, lamun kita kada tahan bala lihat orang yang nyaman, jangan bala lihat. Apabila melihat orang-orang nyaman, lalu rasa dikurukut bidawang, kalau sudah bala lihat, baik picak. Lamun kita mendengar orang yang dapat kenyamanan, lalu hati rasa dikurukut bidawang, lebih baik tuli. Tapi kadang katuju badan naik ke rumah orang, masuk ke kamar-kamar orang, nak isi kamar orang, ngapa bunyi habar lah, ini balik isi kamar. Sihir ini sekali naik ke kamar sini bagus benar, naik terus lebih bagus lagi. Sekali burik tak omot. Nang kahirian daelan lo timbulnya kalau silin jadi baca tukar itu, kalau silin dapat lot bisa aja nyangka-nyangka jahat kalian orang. Montong lo kalau bagus aja orang kahiriannya nih.
Seorang hendak jua tapi kada kawa. Napa salahnya? Takwa dijauhi, ria masih ada, ujub masih ada, takabur masih ada, dendam masih ada, penyarikan masih ada, bahir engken masih ada, minta puji masih ada, menyesuaikan ajaran orang masih ada, macam-macam. Belum bersih daripada syirik yang di dalam hati. Ada orang sudah bersih daripada itu, tingkatan takwa pertama sudah. Nah, orang yang dilarang Tuhan dijauhinya, yang disuruh digawinya. Seorang yang disuruh digawi, yang dilarang digawi juga. Ngarannya pemborong. Baborongan, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'ah. Untung asallah ayyatuba alaihi. Basidim itu aja napa jarang dijapai jadi duit. Seorang pang napa jarang dijapai jadi utang. Beda benar. Lalu cari kurkot bidawang 40. Makanan pahirian ini biasanya bergeruk banyak benar. Nah itu macam apa sifat orang pahirian? Taubat dari Allah. Kepada Allah dari hirinya. Ingatkan bahaya hiri. Hiri itu kada merubah akan nikmat Tuhan yang ada lawan seseorang. Kalau penglimbah kita hiri, orang nang sugih itu lalu jadi susah duit pidin bulik dari kita ada kawan. Nah itu. Sebab si hiri itu makhluk. Makhluk itu walau bisi iradat jua, walau bisi kudrat jua, tapi kada taksir. Nah ini bakat masuknya. Kadang beri bekas. Orang hiri, lalu mak menyangka amun kita hiri berataan jarak hartanya itu habis kebulik kayak kita. Berarti kudrat iradat nang kainya memberi bekas, sedangkan kudrat iradat itu bukan taksir. Nang lawan Tuhan, nang memberi batas. Ujar Tuhan nyawa nang hirin itu udah harisakan pahala nang itu nang jadi duit kada dapat pahala habis. Ini kisah taksirnya di sini. Karena biasa orang berpangkat banyak nang hiri. Bah diangkat jadi bupati. Nang bakas nang bercalon juga tapi luput, maka sudah berbagi-bagi sogok. Cuma banyak orang. Ada nang perek, ada bahasa sogokan itu nang diangkat oleh Allah Ta'ala. Lalu hiri. Mestinya diberi guru amalan aja jadi tambus ya. Mun itu guru itu juga ada adil, ngarannya lawan makhluk. Aturannya semuanya nang calon itu dibari amalan. Ini sih kong aja dibari, oh ini nang jadi bupati, nang lainnya kalau dibari, ya nang jadi luput, guru pulang disalahkan, guru dibawa ke politik. Apabila gurunya mau umpat ke politik atau dibuat ke politik, maka guru itu guru neraka. Watlu alaihim naba'al ladzi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu syaitan fakana minal ghawin. Sudah lihat guru neraka apabila berpolitik atau mau dibuat ke politik. Murid yang di sini kan artinya murid takawal yang di sini kan apabila umpat berpolitik atau dibawa orang namanya ke politik namanya aja dibawa menyalahi ijma' nang di bondo itu tandanya sudah guru neraka. Watlu alaihim tandanya murid Bal'am dan Ba'ura. Terus menerus berlanjut sambung bersambung muridnya Bal'am. Orang sugih biasa dihiri orang juga. Entah. Nang mahiri itu memusuhi Allah dan Rasul. Karena Allah yang memberi orang sugih, Nabi Muhammad tukang bagiakan aja. Ngaran surah innama ana qasim. Napa dihiri?
Orang yang bakar mata itu sudah dia menentukan kenapa nang bakar ni mahiri. Nah, apa aja ini bakal amat undajar gagal murid sekali dijape ulat halus. Padahal makan iwak ada juga, men banyak orang bahari minta aja. Jangan umpal makan iwak ada bakar mie. Nang biasanya hiri ini terdiri lawan orang nang sama gawian. Contoh, guru biasanya nang mahiri guru juga. Bilal nang mahiri Bilal juga. Imam nang mahiri imam juga. Orang berjual intan nang biasa mahiri orang berjual berlian juga. Tukang jahit juga. Mendulang orang mendulang juga. Nang sikong hanyar datang memicek sudah 6 keras. Inya 6 bulan gagawi micek kapal lentuhut. Bah macam apa hirinya? Luang orang nampak oleh di baherainya. Orang berjual nasi, nang biasa nang mihiri sama berjual nasi juga. Nang berjual limau asli, jeruknya jeruk Sungai Madang. Nang kada Sungai Madang, bepada Sungai Madang juga padahal masam. Bahiri itu bang. Nang dielangi orang di rumah, sama-sama dia dielangi orang bahirian juga. Napa jangan wajin belang kalau undak kasih itu terus. Undak ada dielangi lagi, iya saudara. Lalu bakiawan, nyawa ke rumah unda serumahan minta elangi gila elang. Lalu menyambat aja, jangan belang kasih itu nyawa, ini pastinya itu yang begitu. Orang diri. Oleh sebab itu kita memohon kepada Allah, semoga kita terus-terusan mendapat madad atau pimpinan dari guru kita. Pimpinan dari guru kita itu turun dari guru sidin. Dari guru sidin ke guru sidin di atas lagi sampai ke Rasulullah SAW. Turun madad dari Allah kepada Rasulullah, kepada sahabat, kepada tabi'in, tabi'in sampai ke guru kita. Nah, itu mudahan madad ini jangan putus. Adapun madadnya guru itu di dalam adab. Apabila kita beradab dengan guru kita, niscaya madad guru itu datang kepada kita. Apabila kita sudah kada beradab lagi dalam perguruan, maka putuslah madad tadi. Contoh nang ringkas saja, saudara. Kalla innal insana yalqa arrahu istaghna. Manusia itu adalah sombong tatkala inya sugih. Jadi kalau murid itu sugih, dijaga jangan sampai mengatur perguruan. Gara-gara sugih guru diaturnya, itu sombong. Nang kedua, pangkat. Gara-gara berpangkat si murid, gurunya nang asal melajarinya diaturnya karena berpangkat kali pangkat. Gara-gara alim ilmu keduniaan, fak umum, gurunya kada, maka dengan fak umum itu inya mengatur gurunya. Gara-gara gurunya itu orang nang keturunan kada baik, tapi gurunya inya turunan membaik, maka gurunya disuruhnya mencium tangan inya. Guru jadi buruh, inya jadi bos. Apa makna bos? Bosan. Berbagi sebungkus sorong lao. Kadang ayo sebungkus berdua.
masjidin it'amut ta'am, memberi makanan itu sunnah Nabi. Mudah-mudahan Nabi gembira aja sambil berbagi sambilnya mengikuti tangan mendengar telinga. Jadi hari ini kita membicarakan kebersihan hati daripada iri dengki, melihat orang berpangkat lalu di demonya supaya orang itu lengser, sampai guru sekumpul dijadikan imam untuk melengser, padahal guru sekumpul netral, siapa nang bujur-bujur muridnya netral. Apabila kada netral bukan murid guru sekumpul, titik aja innahu laisa min alif, innahu amarun bil salih, terserah. Jadi ta'alluq iradat dan qudrat, jadilah yang mungkin itu berubah atau tetap berubah atau tetap nang maujud berubah kepada ma'dum atau tetap maujud, nang ma'dum tetap maujud atau berubah kepada maujud. Pahamkah? Nah itu tadi. Kembali kepada nang penting lawan kita ini. Ayat Quran berbunyi, Ya bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dzalika lamin azmil umur. Hai anakku Muhammad, ujar Luqmanul Hakim di dalam surah Luqman. Tuhan mengesahkan, aqimis shalah, sempurnakan sembahyang. Wa'mur bil ma'ruf, padahkan nang disuruh Allah. Wanha 'anil munkar, tangati gawian yang dilarang Allah. Walaupun nang manggawi nang dilarang Allah, urang berpangkat tinggi, jangan takutan lawan pangkatnya. Berpangkat kayak apa aja, apabila salah kita padahkan pak pian salah kae. Wasbir 'ala ma asabak, sabarlah atas musibah. Nah itu, sabar itu kan kembalinya kepada Allah, musibah dari Allah. Jadi musibah itu bukan dari makhluk. Nah di sini kita ambil penjelasan. Setiap orang-orang yang melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, didatangkan Allah musibah kepadanya. Antara lain ancaman-ancaman dari orang yang kena dengan itu mungkar. Setiap orang yang mengerja mungkar, tatkala yang mencegah itu melaksanakan, maka siang yang berkenaan bersangkutan marah kepada yang menegur tadi. Maka disinilah wasbir 'ala ma asabak. Musibah dari Allah, bukan dari orang itu. Memang kalau orang-orang yang kada sembahyang, kita padahkan siksanya tarik penyalan kita. Amun inya tarik bermaksud untuk berbuat jahat kepada kita, hendak menempeleng, hendak memukuli, hendak membunuh lawan kita. Nah disinilah kita mendudukkan ma'rifat. Allah Ta'ala itu kehendaknya itu lulus. Adapun orang nang menyariki kita gara-gara kita menagur inya, kehendak inya menyakiti kita itu ada memberi bekas.
Inilah ilmu pahlawan nang ahli sunnah wal jamaah. Meyakinakan bahwa kehendak makhluk ini kada memberi batas. Itu ilmu pahlawan nang bujur-bujur ahli sunnah wal jamaah. Kada sampai segala macam kejahatan makhluk kepada kita. Asal kita yakin bahwa kehendak makhluk tidak ada ta'alluq taksir. Lalu kudratnya nang makhluk ini pun kada badaya jua. Paham kan? Nah di sinilah tegak kita melaksanakan amar ma'ruf nahi munkar. Kada mengurangi rezeki kita dan kada membahayakan diri kita dan kada menyikapakan kita mati. Paham kan? Contoh yang kedua, begitu penyakit kita menurut dokter tambah parah, sel-sel ginjal kita sudah tidak berfungsi lagi. Dengan buktinya kami pada keluar lagi, lalu muha bangkak, batis ada kelihatan bengkak dan dipicit belobak, tangan pun minta juga. Dan ditambah lagi dengan sering menggah atau sesak napas, yaitu menunjukkan bahwasanya itu jantungnya sudah bengkak. Naik ke jantung bengkak pulang, masa dikit-dikit bagara kemangga, muha pinanya lama padahal bengkak, batis bengkak, udah petang paha bengkak, parut dono bengkak juga. Tekanan darah menuju kepada naik terus, kada mau lagi dimakani, penurun darah turun karena memang ginjal sudah kada berfungsi. Nah itu ditambah lagi lifar, sel-sel lifar sudah mati juga karena ada penyakit kesta juga di lifar seperti di ginjal tadi. Pahamlah. Lalu buktinya nafsu makan sangat sedikit, tapi mau makan. Minum bang memang hobi, karena orang yang kena penyakit ginjal dan orang yang kena penyakit lifar itu pasti haus benar. Sedangkan kada boleh banyak minum. Sedangkan hobinya minum, sebab haus. Amun kada minum haus, timbullah sarut, suara itu serak karena kurang minum. Memang kalau banyak minum timbul bengkak karena cairan kada mau keluar dari kami. Setiap orang penyakit ginjal kada mau berpaluan. Nih, kami kada keluar, palu kada keluar, patuyuk banyu. Naik banyunya ke atas, menutupi jantung, lalu sasak bahinak sampai ke paru-paru. Tapi kalau semua aja orang yang lamak itulah, lamak nang bujur-bujur pisitnya, nang lamak nang pisit itu nang bagus. Lamun lamaknya kodor-kodor, nah itu ngarannya menunjukkan penyakit. Sama orang penyakit paru-paru teman itu juga. Lamun penyakit paru-paru itu hobinya kupi lawan rokok. Dalam sekali dimakan nasinya akan rokok lawan apa? Lawan si kopi. Nya pas mana cocok lawannya kopi dan rokok itu cocok pada penyakit paru-paru. Itu ciri-ciri khasnya orang penyakit paru-paru. Adapun penyakit hiri, nah itu nang cocok lawan inya itu sakit hati, nang cocok sakit hati. Melihat orang pokoknya ini kan sakit hatinya. Melihat orang pulang dulang amas pokoknya makin sakit hati. Melihat orang kawin makin sakit hati. Melihat orang pulang berpangkat tinggi sakit pulang hatinya. Ternyata setiap orang yang dapat nikmat menambah penyakit hatinya, menambah sakit hatinya, dadanya sakit. Karena orang pahilian itu katuju balar sakit hati. Apa katuju balar lihat? Maka katuju balar lihat orang pahilian ini katuju balar lihat. Laban katuju balar dengar matinya menyuruh kawannya. Coba pang nang belang ke rutung siapa orangnya? Nang belang ke rumah dulu siapa? Nah, urusannya nyandak hendak tahu persis. Orang datang ke rumah guru aja bawakan duit cek. Berapa tadi? 8 juta. Aja. Kalau seorang jiwa nang jadi sakit hati, seorang jiwa kata jo iki.
lakal ayyam ma kunta jahila wa ya'tika bil akhbar man lam tuzawwidi. Satubbi lakal ayyam ma kunta jahila. Kena akan si waktu ini Mahabharatan lawan ikam nang ikam kada tahu. Nang kita di rumah aja waktu nang Mahabharatan. Padahal kita kada tahu waktu nang Mahabharatan. Lima pelajarannya wayati kabil akhbar dan menyampaikan berita kepada engkau macam-macam berita malam tuzawidi orang yang kada diongkosi wartawan kada bagaji. Ini nama membawa habaran kita. Wah ini ya ada zamannya. Napa aja gawian orang lawan guru, napa aja gawian guru itu diisinya. Tengah malam dini hari, orang berurusan guru ketahuannya terus. Inya banyak diisi mata. Nah, mata-mata yang seperti itu, Quran menangati wala tajassasu. Kada boleh kita itu hendak mengisi gawian orang. Itu haram hukumnya. Nah itu. Dan apabila anda dapat ilmu kasas hissi, ketahuilah, apabila yang anda lihat dengan kasas hissi itu yang baik, syukurlah kepada Allah. Apabila dengan kasas anda melihat yang jahat, maka taubatlah kepada Allah. Itu menunjukkan hati anda masih kotor. Rasulullah bersabda, al-mu'min mir'atul lil-mu'min. Orang beriman dengan beriman yang lain seperti cermin. Setiap apa yang nampak di cermin itu, maka menunjukkan keadaan muka kita. Kalau kita lihat di depan, yaitu cermin hilang, berarti bukan cermin yang hilang, muka kita yang hilang. Apabila muka kita putih, nang kita lihat pun putih juga. Jadi jangan bangga orang nang kasat hissi melihat keburukan orang, bangga seakan-akan orang nang buruk padahal sorong nang buruk. Itu banyak di situ tematinya kalau kada dapat syekh murabbi mursyid, gurunya hantu. Itu matinya kasat hissi itu berbahaya. Ada kasat maknawi nang bahagia. Kasat maknawi itu melihat keelokan Allah sahaja. Kalau melihat keelokan ada lagi yang ada baik terlihat nang elok semuanya. Jadi sudah cukup rasanya kepada kita menjalankan nahi mungkar ma'ruf. Sudah yakin bahwa makhluk-makhluk yang bersifat jahat kalau sampai kejahatannya lawan kita karena kehendak dan kekuasaan yang ada lawannya itu kada takdir. Sama Tuhan mendengar, basar Tuhan melihat. Nang dilihat, nang didengar Allah Ta'ala segala nang maujud. Ulangannya. Jadi nama adem kada ada. Nang kada ada tuh kada didengari Tuhan dan kada dilihat Tuhan. Nang dilihat didengar Tuhan nang ada aja. Lalu nang ada itu terbagi dua. Ada nang qadim gitu den. Ada nang baharu gitu kita. Kedua-duanya ini didengar dan dilihat oleh Allah Ta'ala. Nang baharu dilihat Allah dan didengarnya, nang qadim pun dilihat dan didengarnya. Itulah ngarannya ta'alluq sama dan basar kepada mawujud nang qadim dan nang baharu. Pahamkah? Nah itu. Lalu ta'alluqnya ini ngarannya apa? Ta'alluq inkishaf. Bahasa kitanya jelas. Paham kan? Jadi kada ada sesuatu baik qadim maupun hadis nang kada jelas oleh Allah Ta'ala. Semua jelas. Karena sama dan basarnya menta'alluqi kepada dua mawjud itu. Jelas. Kada ada urusan jauh parah, halus gono di luar di dalam kada. Sama barataan. Nang halus nang gono jauh parah di dalam di luar
Lawan Tuhan itu didangarinya asal ada aja benda itu. Di utak kita ada berpikir di hati kita ada gerak samunyaan didengar dan dilihat Allah Ta'ala. Anggota luar mana? Dilihat Allah. Mana dua jelas, yang di luar lawan di utak lawan di hati sama. Ada perbedaan karena ta'alluqnya kedua-duanya inkisaf. Nah itu. Kalau kudrat tadi janganlah kita bersombong-sombong. Kalau iradat itu hendaklah kita syukur dan tobat. Kalau sama dan basar, maka janganlah kita mengerjakan yang dilarang Allah dan meninggalkan yang disuruhnya. Malu kelihatan dan kadang-kadang Allah, terutama perkataan. Jadi berpandar kadang-kadang Tuhan dan kelihatan saja. Kalau pandar itu nalah didengar aja, kada dilihat. Pandar itu ada. Setiap ada didengar dan dilihatnya. Belain itu kan. Belain kalau. Nah itu. Setiap benda dilihat dan didengar Tuhan. Bukan suara aja yang didengar Tuhan. Benda didengar Tuhan. Suara apa? Bukan hanya didengar Tuhan, dilihat Tuhan pulang suara itu. Nah itu. Jadi kada kawah hendak bersusah bunyi, kada kawah hendak bersembunyi. Aku mendengar, aku melihat, aku mendengar, aku melihat. Jauh parah, aku mendengar aja, aku melihat aja. Hati-hati. Nang kita kesembahyang karena min Tuhan, aku mendengar hati kamu mereka. Aku melihat hati kamu karena min Tuhan mereka. Nang maayun lagu tak subuh hari Sabtu karena nang bebinian bujang-bujangan gadis banyak itu imam subuh. Mengatur lagu lagi. Aku mendengar hati kamu mereka. Aku melihat ada lagi. Nang kopiah merah karena hendak lewat di gadis, aku mendengar, aku melihat jasad merah kopiah niku mau jatuh. Gimana? Nang hendak menyuntan Honda, nyuntan handphone, aku mendengar, aku melihat. Ada lagi malapas tak Honda orang, malapas tak handphone orang. Nang mengambil gaji sebulan sekian, dibawanya belayar, gajinya diambil, padahal ada pegawai di kantor itu. Aku mendengar, aku melihat nang nyawa kalau pegawai culas itu ngarannya korupsi waktu. Kan bagus jadinya bupati ya. Kada ada lagi korupsi waktu itu kada ada. Apabila belayar ke Jakarta misalnya seminggu itu nya kan mengambil gaji potong seperawan. Lalu ke Jakarta memakai duit apa? Kas negara dibawanya ke Jakarta situ. Aku mendengar, aku melihat nang ikam tu memakai duit rakyat. Kedua lagi di kantong nang keluar ada duit sako. Bagus jadinya lalu pada wali mana teman. Matinya ilmu tauhid ma'rifat mawarisi taqwa. Taqwa itu takut tan lawan mintu lain. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Masya Allah, Masya Allah. Han bagusnya nyamannya dadak lamun nang bini telah nang kaya ini na ilmunya nang laki minta jual iya kata nyaman bana hidup. Tapi lamun nang bininya alim nang lakinya napa terus lawannya pintar lawannya tolol. Nang bini alim, nang bini alim, nang laki tolol, arwah bakal aja, bakal
Iya, jadi rumah itu kada pernah aman sekali. Sebab ada sepupu matinya anak orang alim, kawin anak orang alim juga. Jadi si abahnya sama kepada namanya alim, nih alim memadahi anaknya kayak ini sama. Coba lah orang alim kawin dengan orang bunga, orang dagang, ini mah menasihati duit, nah ini menasihati ilmu. Kadang-kadang mak aduh aku kan ujar nang alim dibagi-bagi duit, ujar nang sugih disimpani. Lalu anaknya lamunnya pokoleh karena ngarannya Itik Kisar. Limbah no apik, limbah no pemurah. Sebab wayahnya apik menurut umahnya, wayah pemurah menurut abahnya. Pak mati rakan apik. Nah, mati syahid kah, mati sakit kah? Nah, iya masalah sepupu ini dijauhkan karena inilah kita. Kalau orang soge kawin non anak orang sogijo cocok, tetap nasihatnya sama, apik-apik lah. Nah, orang Arab kawin non Arab juga ada kita orang Arab kawin non Madura dari Pak. Kada cocok nada. Aduh, ujar orang Madura kesakitan. Kalau bahasa Arab aduh tuh tambah lagi. Nah inilah sapawat karena kita nyak ada sapopo. Aduh tuh kalau bahasa Arab tambah lagi. Kalau bahasa kita kan aduh tuh kesakitan sapopo. Nah itu mereka nyak ada sapopo. Wah ini binanya. Kenapa kamera yang lawan nang baik berupa aja lah, nggak memilih nang baik berupa, biar kada sepupu makanannya tapau, saja mennya tapau tuh hati kada nyamannya, nyaman lah hati tapau, kada nyaman kan, bilang merantan aja, utak tuh merantan aja. Aku mendengar, aku melihat ya. Nah di sini, jadi ujarnya kisah di dalam kitab itu ada guru banyak bisi murid yang paling anom disayangi sidin lebih daripada murid yang lain. Ujar murid yang lain ada apa? Jadi guru sayang lawan nang seikon itu ada apa coba cari on. Kematan bahari juga. Apabila saya guru tak sayang lawan seseorang, ada apa aja? Hajin orang itu rajin manjuri duit kan guru. Macam-macam jelas. Nang anu pada posisi samanya dia bos. Artinya murid itu kan bos. Guru itu apa? Buruh. Coba punya guru memerayakan, guru pernah. Kemudian sudah inya kada mengaji beberapa minggu karena aja guru. Bos datang kada. Nasi hidup jadi bos, jadi orang bawahan kada sambel. Guru ini gurunya guru nang para lawan Tuhan. Apabila orang para lawan Tuhan itu dalam Quran disebutkan wala yuzhiru ala ghairi ahada. Tuhan kada menampayakan yang kesembunyi lawan siapa apa. Illa man yurtada. Sekalipun roh itu mati dahulunya kasrah tapi nya satu kalimat maka bacaannya takhir. Illa man yurtada. Jangan manir sabar kada boleh kita. Wah ini kata ada lagi guru tajwid ini guru lagu namanya ini. Lagu aja tajwidnya kata kita samuriri. Kecuali orang yang diridhai Allah.
Irtaba itu tanya bukan ditolak karena illa man radiyahu, kecuali orang yang diridai Allah, mulai dia ilmunya. Siapa orangnya? Mir Rasul, daripada segala rasulnya. Tafsirnya awali atau walinya. Jadi jelas Rasul dengan wali dibukakan Tuhan hijab. Nang gaib tidak ada lagi lawan mereka. Nah ini. Jadi guru tadi dibukakan hijab, nang anum ini dihiri oleh nang dibawahi guru perjalanan imam. Disuruhi guru masing-masing lading sebutin sorong. Lawan guru sebutin sorong, sikum sorong. Jar guru ai murid-murid masing-masing ikam sumbalih burung itu di tempat nang kada kelihatan dan kada kedengaran siapa apa. Wah, ini enak dimasakan saudaranya. Masing-masing. Lalu berataan membawa burung nang sudah bersumbalih. Bersembunyi berada nang halus tadi nang dikasih guru tetap burungnya hidup, ladingnya kada berdarah. Kenapa ya guru ikam hai anak kok? Pian bapasan sumbali di tempat yang kada kelihatan dan kadang-kadang ada orang ulun kada pokoleh tempat itu di mana ulun berada tetap dilihat Allah dan didengar Allah. Nah ujar guru dengan ma'rifat inilah aku jadi sayang lawan orang anum ini. Sesuai dengan Rasulullah nang paling dikasih sidin orang nang tinggi takwanya walaupun bukan dzurriyyat sidin. Apabila kurang takwanya walau dzurriyyat sidin tetap dikasih jiwa. Karena Nabi mengamalkan inna akramakum indallah atqakum. Begitulah sebagai nasihat, bukan mahina lan siapa kan. Berlomba-lombalah kita mengerja takwa. Jadi amalannya sama aja deh. Cuman ini jelas kepada Allah Ta'ala seluruh yang mawujud, baik yang qadim maupun yang hadis, karena ta'alluq sama basar kepada segala yang mawujudat, ya kan, dengan inkisyaf ta'alluqnya ngarannya. Nah itu. Jadi kuatlah kita itu malu dan kuatlah kita itu meninggalkan segala apa yang dilarang Allah dan meninggalkan yang fardu atau mengerjakan yang Allah dan yang fardu. Dan kadawani berkata-kata yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala karena kelihatannya dan kedengarannya. Itulah sebagai mukadimah dulu ya lah. Insyaallah Allah taala kena pulang nama menjelaskan pahamnya. Kita cuma disuruh membacakan, ikam suruh mendengari. Lamun kena Tuhan nama menjabar-jabarkan ke hati kami. Sesuai janji Tuhan, la tuharrik bihi lisanak lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'na bi lisani Jibril fattabi' qur'ana, thumma inna alaina bayana. Thumma inna alaina bayana ini kena. Namun dihadang lagi asal masuk dulu, kemudian kena pahamnya masing-masing. Zaman fitnah sudah beruntungnya, zaman fitnah. Tapi kalau kita masih kau bertahan di zaman fitnah ini luar biasa, lebih daripada sahabat di balik makon. Rasulullah sangat rindu kepada orang di akhir zaman yang menyambung sunnahnya daripada orang di zaman noninya. Orang masih zaman noninya kan nyaman aja, nang mendengar kabar gitu. Lalu kawan memegang itu Nabi Muhammad saja sedang rindu pada nak mendapatinya. Wallah subhanahu wa ta'ala al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa al-tuqa wa al-'afwa wal ghina. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. اللهم اتنا افضل ما اتى عبادك الصالحين. اللهم استر عيوب معلمين عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم استر عيوب معلمين عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم استر عيوب معلمين عنا
التوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة إنك سميع الدعاء. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Amin. Ampun maaf lah.